June ni 1, 2016 thu tuamtuamte, Middle East gam sung buaina tuamtuamte, Syria gam sung buaina tualgal tuni dong khang semsem ahih manin Syria kumpi ukna Bashar al-Assad ukna sung khempeuh tu-in mipi a deih lote in nakpi takin hanciamin Aleppo khuapi lakik zo ta cih thu kiza hi. Mipi tampi takin a hepkhiat nadingin hanciam mahmah cih thu news panin kiza hi. Iraq gam sung buaina, Fallujah khuapi sungah IS te thahat mahmah ahih manin IS te in naupang 20,000 bang amau khut sungah kem ta cih thu kiza hi. UN in hih Iraq gam sung lunghihmawhna tawh nakpi takin panlak dingin gen a, hih Iraq gam sunga haksatna tuak pen mi 3,700 le innkuan 624 te IS te khut sung panin ah kihepkhiat mengmeng theih nadingin lampi zong ci hi. May 19 ni-a vanleng tuahsia Egypt te vanleng ahi Paris pana Cairo gam zuana leng ding pen leilam pana kizopna, vantung le lei pana kizopna pen kitatsat ahih manin thu kizakna om vet lo ahih manin hih pen nakpi takin ah tu tadin zong mahmah cih thu kiza hi. France te in ah hih vanleng pen tu-in tuipi sungah, Mediterranean tuipi sungah black box tawh mu uh a, awging khat kiza hi ci-in nawh zon mahmah uh cih kiza hi. Vanleng tungah tuang Egypt mi 30 le France 15 kihelin tua sungah Canada le Algeria, Belgium cihte, Chad, Portugal, Saudi Arabia cihte, Sudan pan mite zong kihel cih thu kiza hi. Germany gam guahtui tam luatna hangin mipi in haksatna tuak hi. Hih guahtui pen tuk guah nasiatakin a zukna hangin mawtaw le inn le lo tampi tak kisia a, misi a hing a tuahsia haksatna tuak mi tampi tak bangzah pha hiam cih thu Germany news panin kumpite in bangmah thugenna kiza nai lo ci hi. Technology news pana kiza tuamtuamte, USA gam sung le leitung bup tuamtuama tu laitaka thu kiza pen minthang, a minthang mahmah Uber taxi company in Saudi Arabia gam a dingin public invest fund a dingin ah USA dollar 3.5 billion invest khia in, hih pen Saudi, Middle East gam sung le Saudi Arabia te i nasepna ah Uber taxi company a tangzai theih semsem nadingin ah kisem ding hi cih thu kiza hi. Switzerland gam news kizakna ah Switzerland gam meileng leisung tai pen kum 17 sung a sep tunin zawhna le konghonna nasiatakin pawipi Switzerland gam in kham ahih manin ah, hih pen leitungah a sau pen leisung tai meileng, meileng leisung tai a sau penin kigen hi. Hih pen 57.5 km in sau a, hih pen USA dollars in ah 12,500 million bei ci-in kigen hi. Nasem pen 2,600 pha in ah, hih pen tu-in Switzerland gam a dingin sumzonna ahi zong mipite a dingin kikawmna a manlang penpen dingin kigen hi. USA gam sung tuni a thupiang tuamtuamte Zomi Broadcasting in USA gam sung thu tawm khat kong tangko uh hi. USA gam sung Texas State ah guah tam luatna hangin ah mipi tampi takin haksatna tuak ahih manin inn le lo tui in tai-in van le na mawtawte suplawh dikdek cih thu kiza hi. Hihte khempeuh sekhin dikdek a nakpi takin emergency nasemte sun le zan kitawlnga loin kipansan mahmah ci hi. Leitung thuthak ah technology siamna ZBC News in a hun zui a kipuak bangin ah thu tuamtuamte kong tangko ban uh ah India gam sung buaina tuamtuamte, India gam Imphal ah buaina, nung peka buaina tu dongin bei nai lo ahih manin hih Joint Committee on Inner Line Permit System tawh kisai pen husa khang mahmah ahih manin tu-in hih pen buaina lian semsem hi cih thu kiza hi. Kumpite in hih pen daih nadingin ah ngen a, hih buaina bawlte in pen June kha ni 2 sung bawl ding ahih manin hih pen government in nakpi takin panlak dingin tangko khia hi. Imphal, India gam Imphal mah a ahi Arambam Nobi kum 25 in thongkiatna thungkiatna sungah kikhailum cih thu tu-in kiza hi. Amah pen Manipur Central Jail a thungkia ahih manin Sajiwa a kikoih hi a, tua kikoihna kikhailupna hang pen Manipur palikten tu laitak thu kansan mahmah cih tu laitakin Manipur gama news a kigen a kiza mahmah mun khat ahi. Imphal ah thupiang tu laitaka tuni-a thupiang Zomi Broadcasting in a kingah pak ahi. Public curfew kitangko ahih manin ah Central and State Government in Central and State Government Office panin ah tua pen June kha ni 1 ni pan June ni 3 ni dong kibawl ding hi cih kigen hi. Tua public curfew pen zinglam nai 4 AM panin kipan dia nitak nai 6 in kikhawl ding a, hih pen Paona Keithel le Thangkhal Keithel khuasung tengah kinei ding hi cih thu mipi so ngengngang in tu laitak government in hih mun teng pen mun laksan mahmah laitak ahi. Kimawlna tuamtuam ah tu laitaka a hau teng laka kihel Novak Djokovic tennis kimawlnate lakah USA dollar 100 million a nei masa pen khat na hi cin kigen a, French Open kimawlte lakah amah a masa penin kigen hi. China in 2016 Olympic a dingin ah uniform pen mehthuk le aktui nam dingin tangko khia hi China kumpi in. Kimawl siam Mexico gama kimawl siam soccer kimawl siam star Alan Pulido pen mel theih loh mi geng nasemte a hiam kua mi nam kithei lo khatin taipih mang ahih manin tu-in amah pen a taimangna panin Mexico palikte in mukhia ta ci-in thu kigen kiza hi. Cristiano Ronaldo pen Real Madrid te a dingin ah Europe Champion League ah a 11 veina pen ama hangin gualzawhna a kingah hi cih kigen hi. Zogam le Kawlgam sung thuthak tuamtuamte, Kawlgam internet hoih lohna hangin Zomi Broadcasting in bangmah thu kitangko thei lo ahih manin zing ciangin ah Zomi Broadcasting News in thu tuamtuam khempeuh kong tangko ding uh hi. Nisima thuthakte khempeuh na puak nop le info@zomibroadcastingnews.com, Zomi leitung thuthak tuamtuamte na puak nop le info@zomibroadcasting.com ah hong puak in. Zomi Broadcasting tangko Pau Thawn Kap, Zo ZBC News Headquarter. Lungdam.